Bueno, hola amigos, el video número 34 del canal, y en este caso para mostrarles unos modelos de Victorinox, los modelos Whiter. Ayer vimos la Evo 63 de la casa Wenger, un modelo camarero, y ahora vamos a ver los modelos camareros de Victorinox. En este caso es una Whiter con cachas de nylon rojo, y para este caso tenemos el mismo modelo en cachas de sellidor rojo, ¿sí? Brillante, opaco. En realidad las navajas son exactamente iguales y la variación únicamente se da en el peso por el tipo de cachas, ¿sí? Vamos a ver que en ambos casos son navajas de 84 milímetros, ¿sí? Tenemos 9 usos en los modelos Whiter. La hoja de navaja por un lado y la herramienta combo, en este caso con bloqueo a 90 grados. La herramienta combo que funciona como destornillador plano grande, abre botellas, abre latas, y el pelacable o doblador de alambres, ¿sí? Después, en la parte posterior de estas navajas de una sola capa, tenemos el sacacorchos, ¿sí? En la de sellidor vemos que tiene el orificio para alfiler, si se lo quisiéramos colocar. Como otro de los usos tenemos las anillas. En ambos casos tienen anilla. Y después las pinzas, en realidad los palillos por acá de cada una, y las pincitas. Ahí está. La otra pincita por acá. Las pinzas clásicas con cabeza de plástico de las Victorinox más modernas, ¿sí? El modelo Whiter, que como les dije tiene una sola diferencia entre ambas, es que la de sellidor es un poquito más pesada, pesa 33 gramos contra 30 gramos de la que tiene cachas de nylon. Y después ambas, en el caso de la altura, miden 11 milímetros y al ancho tenemos 24 milímetros, ¿sí? Espero que les hayan gustado estos modelitos de camarero de Victorinox. Les mando un saludo y nos estamos viendo en el próximo video. Gracias.